Malam guys, ini tanggal 20 Maret 2019. Kembali saya upload video saya. Di sini saya akan memperkenalkan. Di sini saya mencoba untuk melakukan percepatan untuk produksi ayam dan bebek. Di mana saya memiliki dua mesin tetas. Semuanya dapat dari channel YouTube. Yang pertama ini kapasitas sekitar 150 telur. Itu telur bebek ada 60, sisanya telur ayam ada sekitar 30-an, jadi sekitar 100 lah, 100 telur. Yang kedua, saya buat penetasan dari styrofoam bekas modal 25.000, lengkap blower, lampu, sama ini ada 50 telur bebek dan sekitar 50 telur ayam juga ya, kapasitas 100. Dan hasilnya sobat, ini dia hasilnya. Kadang-kadang saya merasa menjadi orang tua dari ayam-ayam ini, karena begitu mereka menetas, yang mereka lihat pertama adalah saya. Ini hasilnya. Untuk sekarang hasilnya masih kurang memuaskan. Dan ini ada bebek dari 20 telur yang saya tetaskan, yang berhasil hanya 5. Semuanya masih tak belajar. Kadang usaha itu memang benar, yang dinikmatin itu prosesnya. Seberapa kuat kita menjalani prosesnya. Demikian video malam ini. Terima kasih.